El sol se hundía en el horizonte como una herida abierta, tiñendo el mar de un rojo que parecía sangre diluida. Regalé a mis padres una mansión costera en la Costa Brava. Era mi forma de borrar las deudas del pasado, de comprar un pedazo de paz que nunca tuvimos. Pero cuando crucé el umbral, con el eco de mis pasos resonando en el mármol nuevo, vi en los ojos de mi madre no gratitud, sino un cálculo frío. Ya había decidido traicionarme, vendiendo no solo la casa, sino el último hilo que nos unía. Descubrí la carta arrugada en el cajón de su escritorio. Firmada por un abogado de Barcelona, la mansión ya no era mía. Transferida a un socio invisible que olía a corrupción desde lejos. Mi padre, postrado en su silla de ruedas, murmuró algo sobre necesidades familiares. Pero fue ella quien clavó el cuchillo. Hijo, el mundo no espera por sueños rotos. En ese instante, el odio brotó como veneno en mis venas. Un fuego que me consumiría hasta las cenizas, jurando que pagaría con la misma moneda, no con balas, sino con la ruina lenta y exquisita del alma. Y entonces, en la penumbra de esa noche, planeé mi venganza, no un acto impulsivo que me llevara a la cárcel, sino un laberinto de mentiras y revelaciones que la arrastraría al abismo, obligándola a mirarse en el espejo de sus pecados. Porque la traición no era solo por dinero, era por el secreto que guardaba desde mi infancia, el que mató a mi hermano y me dejó solo en esta costa maldita. Me llamo Javier Ruiz, y mi vida siempre ha sido un equilibrio precario entre la lealtad ciega y la decepción inevitable. Nací en un barrio obrero de Sevilla, donde el Guadalquivir lamía las orillas como un amante traicionero, prometiendo riqueza que nunca llegaba. Mi padre, Manuel, era un pescador endurecido por las tormentas, con manos callosas que olían a sal y a fracaso. Mi madre, Carmen, una mujer de ojos negros como el azabache, tejía sueños con hilos de resentimiento, siempre calculando el próximo paso para sobrevivir. Y luego estaba mi hermano mayor, Diego, el sol que iluminaba nuestras sombras, con su risa contagiosa y su ambición feroz por escapar de aquella jaula de hormigón. Desde niño, supe que el mundo era un tablero de ajedrez donde los peones como nosotros eran sacrificados sin piedad. Diego y yo compartíamos una habitación minúscula, soñando con barcos más grandes que los de padre, con ciudades que no apestaran a fritura y humo. Él era el valiente, el que se colaba en los muelles para robar redes y venderlas en el mercado negro. Yo, el callado, el que leía libros robados de la biblioteca municipal, devorando historias de venganza en las novelas de Pérez Reverte. Javi, un día seremos reyes, me decía, mientras el sol del atardecer teñía su rostro de oro. Pero los reyes Ken, y los nuestros cayeron antes de coronarse. A los 18, Diego consiguió un trabajo en una constructora de Madrid. Es temporal, hermano. Ganaré lo suficiente para sacarnos de aquí. Sus cartas llegaban como bálsamo, dinero en sobres raídos, promesas de un futuro en la costa, lejos del hedor de la pobreza. Yo me quedé en Sevilla, estudiando ingeniería a medias, trabajando de noche en un taller mecánico para ayudar en casa. Padre empezó a fallar, un infarto lo dejó en una silla, dependiente de pastillas y de la caridad de vecinos que murmuraban a nuestras espaldas. Madre, en cambio, floreció en la adversidad, organizaba rifas en la parroquia, tejía chales que vendía en el mercadillo, siempre con esa sonrisa que ocultaba dientes afilados. El dinero de Diego fluía como un río intermitente, pero con él vinieron los rumores. Tu hermano anda con gente turbia, decían los parroquianos en el bar de la esquina. Yo lo ignoraba, Diego era mi ancla. Hasta esa llamada en una madrugada de otoño, cuando el teléfono sonó como un veredicto. Javi. Han matado a Diego. Lo encontraron en un solar de Usera, con 2 balazos en la nuca. La voz de la policía era un zumbido distante. Mi mundo se derrumbó en silencio.
Volé a Madrid esa misma noche. El tren un borrón de lágrimas contenidas. El funeral fue un ritual árido bajo la lluvia sevillana. Madre se aferraba a mi brazo, sollozando con una intensidad que rayaba en el teatro. Padre, mudo en su silla, con ojos vacíos como pozos secos. En el bolsillo de Diego encontré un sobre con billetes sucios y una nota garabateada para la familia. No preguntes. No pregunté, pero el veneno ya se filtraba. Investigando en silencio, descubrí que Diego había caído en una red de blanqueo de dinero para una mafia inmobiliaria, robando de sus propios jefes. Los asesinos eran fantasmas, pero el rastro llevaba a un nombre, Víctor Salazar, un promotor corrupto de Barcelona, con tentáculos en Sevilla y Madrid. Los años siguientes fueron un túnel de rabia contenida. Me mudé a Barcelona, escalando en una firma de arquitectura con la ferocidad de un lobo herido. Trabajé 16 horas al día, diseñando rascacielos que rozaban el cielo, acumulando una fortuna que me permitió comprar mi libertad. Pero el fantasma de Diego me perseguía en sueños, su rostro desfigurado, su risa ahogada en sangre. Juré venganza, pero no la ciega, la meticulosa, la que desentrañara la podredumbre de raíz. Y entonces, con 35 años, regresé a Sevilla como un hijo pródigo, con un cheque de 1.000.000 de euros y los planos de una mansión en la Costa Brava, un regalo para mis padres, un monumento a la memoria de Diego. Es para vosotros, un lugar donde envejecer mirando el mar, donde olvidar las tormentas. Los vi emocionados por primera vez en décadas. Padre con lágrimas en los ojos. Madre abrazándome con fuerza que olía a jazmín y a secreto. La mansión era perfecta, acantilados escarpados, olas rompiendo contra rocas como puños furiosos, jardines de olivos centenarios. La bauticé las olas rotas, en honor a Diego, roto por la traición del mundo. Pero el idilio duró lo que un suspiro. Llegué un mes después, con botellas de vino de Rioja y planes para una cena familiar. La puerta estaba entreabierta, el viento marino aullando como un lamento. Dentro, el silencio era ensordecedor. Madre estaba en la cocina, removiendo una olla con movimientos mecánicos, su rostro una máscara de serenidad falsa. ¿Dónde está padre?, pregunté. Ella se volvió, y en sus ojos vi el abismo, durmiendo. ¿Por qué has tardado tanto, Javier? Exploré la casa, notando detalles que me erizaron la piel, cuadros descolgados, cajones revueltos. En el estudio, el escritorio de caoba que yo había mandado hacer, encontré la carta, firmada por un tal Emilio Vargas, abogado de una firma en Barcelona, estimada señora Ruiz. Confirmamos la transferencia de la propiedad Las Olas Rotas a la Sociedad Inversiones Salazar S.L. por la suma de 1.2 millones de euros. Su discreción es apreciada. Salazar. El nombre de mi hermanos Verdugo, garabateado en tinta fresca. El mundo se inclinó. ¿Qué has hecho?, rugí, irrumpiendo en la cocina con la carta en la mano. Madre no parpadeó, solo dejó la cuchara y cruzó los brazos. Lo necesario, hijo. Tu padre necesita cuidados caros. Y esta casa. Era demasiado. Víctor Salazar es un viejo amigo, me ofreció más de lo que valía. ¿Crees que podíamos rechazar, Salazar? El mismo que... Las palabras se atoraron en mi garganta. Ella asintió, con una sonrisa que era un corte de navaja. Diego se metió en deudas con él. Cuando murió, Víctor vino a mí. Dijo que podíamos saldarlas con favores. Esta mansión era el último pago. Mi mente giraba, la traición no era solo vender la casa, era aliarse con el asesino de mi hermano. Por dinero, por supervivencia egoísta. El odio me inundó. Un tsunami que ahogaba la voz de la razón. Eres un monstruo, susurré. Ella rió. ¿Bajo y amargo? No, Javier.
Solo una madre que hace lo que debe. Esa noche, mientras el mar rugía afuera, me senté en el porche con una botella de whisky, trazando el mapa de mi venganza. No la mataría, eso sería misericordia. La despojaría de todo, su orgullo, su secreto, su cordura. Empezaría por Salazar, desenredando la red que los unía, y la arrastraría con él al infierno que merecían. Pero necesitaba aliados, sombras en la oscuridad. Recordé a Elena, una periodista de Barcelona que había conocido en una conferencia, dura, escéptica, con cicatrices de su propia traición familiar. Le envié un mensaje esa misma noche: necesito tu ayuda. Es sobre Salazar. Y sobre sangre. Elena respondió al amanecer. Su voz ronca por el teléfono: Ruth, si esto es una broma, te arranco las pelotas. Nos encontramos en un café de la Barceloneta, con el olor a churros fritos mezclándose con el salitre del mar. Ella era menuda, con cabello corto teñido de rojo fuego y ojos que diseccionaban como bisturís. Cuéntame todo, dijo, encendiendo un cigarrillo con manos temblorosas. Le conté: Diego, la mafia inmobiliaria, la mansión, la traición de madre. Omití el odio visceral que me carcomía, solo dejé que viera el fuego. Salazar es intocable, murmuró, exhalando humo como un dragón herido. Blanquea dinero a través de propiedades fantasma. Soborna ayuntamientos desde Valencia hasta Cádiz. Tu madre. ¿Está involucrada desde cuándo? Sacudí la cabeza, pero el nudo en mi estómago crecía. No lo sé. Pero esa transferencia no fue casualidad. Elena sonrió. Torcida, yo tampoco lo soy. Perdí a mi hermana por un cabrón como él, cáncer. Y no pudimos pagar el tratamiento porque su amigo nos estafó la herencia. Si me ayudas a destaparlo, te debo una. Formamos una alianza frágil, como cristal sobre arena. Ella tenía contactos en la Guardia Civil, filtraciones de expedientes sellados, yo, el acceso a planos y registros inmobiliarios de mi firma. Empezamos por rastrear la sociedad de inversiones Salazar SCL, un laberinto de empresas pantalla, con ramificaciones en paraísos fiscales. Mira esto, dijo Elena una semana después, en su apartamento desordenado de Gracia, extendiendo papeles sobre la mesa. La mansión fue vendida no a Salazar directamente, sino a una filial que él controla. Y el pago. Gran parte en efectivo. No traceable. Pero el verdadero golpe vino de un USB robado de las oficinas de Vargas, correos entre madre y Salazar. Querida Carmen, el chico sospecha. Mantén la calma, el pago por Diego está cubierto. Mi sangre se heló. ¿Pago por Diego? No era solo deuda, era complicidad. Madre había sabido de las actividades de mi hermano. Lo había alentado por el dinero que enviaba. Y cuando lo mataron, negoció su silencio con el verdugo. Lágrimas de rabia me nublaron la vista. Elena me pasó un pañuelo. Su mano firme en mi hombro. Esto es guerra, Javier. Pero la venganza ciega te ciega a ti. Regresé a Sevilla esa noche. Helave un torbellino de pensamientos. Padre me recibió con una sonrisa débil: hijo, tu madre dice que la casa es un problema. Mejor así. Intenté sonsacarle, pero él desviaba la mirada, murmurando sobre asuntos de mujeres. El resentimiento creció, también él era cómplice. ¿O solo un títere en sus hilos? Decidí no confrontarlo aún. Necesitaba pruebas irrefutables. La investigación se profundizó. Elena y yo nos infiltramos en una gala benéfica en el Hotel W de Barcelona, disfrazados de donantes. Salazar estaba allí, un hombre de 50 y tantos, con traje Armani y sonrisa de tiburón, cabello plateado, ojos fríos como el acero. Lo vi charlar con políticos, su mano en la espalda de una joven que parecía a punto de romperse. Madre no estaba, pero su sombra lo envolvía todo. Mira el catálogo de subastas,
susurró Elena. Entre lotes de arte. Una propiedad viña en Ribera del Duero. Donada por C. Ruiz. Mi madre. Vendiendo viñedos familiares que Diego y yo heredaríamos. El encuentro fue inevitable. Salazar se acercó a saludar, reconociéndome de un vistazo. Javier Ruiz, el arquitecto prodigio. Lamento lo de la mansión. Tu madre es una negociadora dura. Su risa era un eco hueco. Sí, lo es, respondí, midiendo cada palabra. Pero algunos pagos pendientes. Diego no los olvidó. Sus ojos se entrecerraron. Un parpadeo de alarma. El pasado es pasado, muchacho. Disfruta el presente. Se alejó, pero supe que había mordido el anzuelo. De vuelta en la Costa Brava, alquilé una cabaña cercana a las olas rotas, ahora en manos de obreros que la remodelaban para un inversor anónimo. Observaba desde la distancia, con binoculares, viendo cómo el lugar que soñé para mi familia se transformaba en un palacio de excesos. El odio se volvía obsesión, noches en vela planeando, días fingiendo normalidad en llamadas a madre. Todo bien, hijo. Ven pronto, decía ella, su voz melosa como veneno. Elena descubrió más, madre había falsificado documentos para transferir no solo la mansión, sino acciones en mi firma que yo le había regalado años atrás. Te está desangrando, Javier. ¿Por qué? La pregunta me carcomía. Confronté a padre en privado, en su habitación oliente a medicinas. Dime la verdad. ¿Qué le ocultas a Salazar? Él tartamudeó, su rostro arrugado como pergamino. Tu madre. Ella no es como crees. Diego no era solo tu hermano. El silencio que siguió fue un abismo. Era hijo de Salazar. Una Fer. Hace 30 años. Cuando Diego murió, ella culpó al mundo, pero Salazar pagó por el silencio. La mansión era el último lazo. El twist me golpeó como una ola, mi hermano, hijo del monstruo. Madre no traicionaba por dinero solo, protegía un secreto que destruiría todo. El odio se ramificó, ahora hacia un linaje podrido. No lo cuentes, suplicó padre. Nos destruirá. Pero la destrucción ya había empezado. Llame a Elena, tenemos que acelerarlo. Es personal. Con el secreto de Diego ardiendo en mi pecho como brasa, la venganza dejó de ser un plan abstracto y se convirtió en una sinfonía de caos controlado. Elena y yo nos sumergimos en el submundo de Barcelona, contactando a un jeque freelance llamado Nico. Un chico de 20 y pocos con tatuajes cibernéticos y ojos hundidos por noches en vela. Por 5.000. Os abro las venas digitales de Salazar, dijo en un bar de El Raval, sorbiendo una caña con manos nerviosas. Pagamos, valía cada euro. Nico nos entregó oro, correos encriptados, transferencias bancarias que ligaban a Salazar con carteles de narcotráfico en Galicia. Y el golpe maestro, grabaciones de audio. En una, la voz de madre, temblorosa pero firme, Víctor. Javier sospecha. Si descubre lo de Diego. Él respondía, suave como seda rota, cálmate, Carmen. Le daremos la mansión de vuelta, o algo mejor. Pero el chico es terco, si presiona, lo neutralizamos como a su hermano. Mi hermano. La palabra era un puñal. El odio me impulsaba, pero Elena era el ancla. Esto no es solo tuyo, Javier. Si lo haces mal, te pierdes. Discutíamos en su piso, mapas y pantallas iluminando nuestras caras como fantasmas. Ella compartía fragmentos de su dolor, su hermana, consumida por el cáncer mientras el banco aliado de Salazar embargaba su casa. La venganza es un amante celoso. Tekken-sun si no la controlas. Yo asentía, pero en el fondo, el fuego rugía. Planeamos en fases, primero, filtrar documentos menores a la prensa, erosionando la reputación de Salazar. Segundo, confrontar a madre con pruebas parciales, forzándola a delatarse,
Tercero, el golpe final en un evento público. Regresé a Sevilla para la fase 2, fingiendo una visita de reconciliación. La casa familiar era un mausoleo de recuerdos, fotos de Diego en la pared, su sonrisa un reproche eterno. Madre me recibió con abrazos efusivos. Guiso de conejo humeando en la mesa. Padre comía en silencio, su silla chirriando como huesos viejos. Hablemos de la mansión, dije casualmente, sirviéndome vino. Ella se tensó, pero sonrió. Fue un error, hijo. Salazar es generoso, la recuperaremos. Saqué el teléfono, reproduciendo el audio. Su rostro palideció, el tenedor cayendo con un tintineo. ¿De dónde? De la verdad, madre. Diego era su hijo, ¿verdad? Y tú, su cómplice. Lágrimas brotaron, pero no de arrepentimiento, sino de rabia. Era amor. Javier, Víctor y yo. Antes de tu padre. Diego nació de pasión, no de deudas. Cuando lo mataron por envidiar su astucia, Víctor pagó para protegernos. Tú no entiendes, el mundo nos aplasta. Grité entonces, la voz rompiendo el aire como cristal. Mataron a Diego por sus robos. Y tú negociaste su sangre por silencio. La mansión era mía, un tributo a él, y la vendiste al asesino. Padre intervino. Débil, basta. Ella lo hizo por nosotros. El caos estalló, acusaciones volando, platos estrellándose. Madre se levantó. Ojos llameantes, eres igual que tu padre. Ciego. Si no fuera por mí, hubiéramos muerto de hambre. Salazar me dio vida, tú solo traes muerte. Huí esa noche, el corazón latiendo como un tambor de guerra. Elena me esperaba en la estación, la has herido. Bien. Ahora, el siguiente paso. Filtramos los primeros documentos, un artículo en El País sobre irregularidades en proyectos de Salazar. Anónimo pero punzante. Las acciones de sus empresas cayeron un 5%, él respondió con comunicados furiosos. Pero el daño estaba hecho. Entonces vino el conflicto interno. Soñaba con Diego. No como hermano, sino como medio hermano traidor. Y el odio se diluía en confusión. Vengaba a un fantasma, o a mi propia ilusión. Elena notó mi duda durante una vigilancia en la Costa Brava. Javier, para. Esto te está rompiendo. La besé entonces. Impulsivo. Sus labios salados por lágrimas no mías. Fue un bálsamo breve. El deseo era solo escape. Salazar contraatacó. Un matón me esperó en el parking de mi oficina. Puñetazos que sabían advertencia. Costillas magulladas. Aléjate, Ruiz. O sigues a tu hermano. En el hospital, con Elena a mi lado, juré redoblar. Nico hackeó su teléfono, mensajes a madre. Planeando una reunión en las olas rotas. Ven sola. Hablemos del chico. Intervine. Disfrazado de jardinero. Micrófono oculto. Los vi en el porche, ella. Frágil bajo la luna. Él. Depredador. Carmen. Javier sabe demasiado. Hay que callarlo. Ella dudó, es mi hijo. El reo, como Diego lo era mío. Y mira cómo acabó. El audio fue dinamita. Lo enviamos a la Guardia Civil. Anónimo. El clímax se acercaba. Madre me llamó al día siguiente. Voz quebrada, Javier, ayúdame. Salazar me amenaza. Fingí compasión, ven a Barcelona. Hablemos. Era la trampa, la llevaría a la gala anual de la Cámara de Comercio, donde Salazar sería el orador principal. Allí, con Elena y Nico en las sombras, soltaríamos la bomba. Pero el twist acechaba. En el tren a Barcelona, madre confesó más, no vendí solo la mansión. Firmé papeles para transferir tu herencia a Salazar. Lo siento, hijo. Era para protegerte de él. ¿Protegerme? La duda me roía. ¿Traición o sacrificio retorcido? La gala en el Palau de Congresos era un circo de vanidades, trajes relucientes.
copas de cava burbujeando como mentiras efervescentes. Entré del brazo de madre, ella elegante en un vestido negro que acentuaba su palidez. Yo con smoking que ocultaba el revólver cargado en la cintura no para matar, sino para intimidar si fallaba el plan. Elena nos vigilaba desde una mesa cercana. Su vestido rojo un faro en la multitud, Nico. En la sala de control. Dedos volando sobre teclados invisibles. Salazar subió al podio. Su discurso un tapiz de promesas vacías, Barcelona. La joya del Mediterráneo. Necesita visionarios como nosotros. Aplausos educados. Yo apreté el puño bajo la mesa. Madre susurraba, Javier. Por favor, detén esto. Por tu padre. Ignoré, el odio era mi brújula. El momento llegó a mitad del evento, pantallas gigantes parpadeando con documentos proyectados. Transferencias ilícitas. Nombres de políticos sobornados. El audio de Salazar confesando el final de Diego. Gritos ahogados. Flashes de cámaras. Salazar palideció. Micrófono temblando, ¿qué es esto? Falsificación. Pero las pruebas eran irrefutables. Elena había asegurado que llegaran a periodistas clave. El pánico se extendió como incendio en pólvora. Hombres de Salazar irrumpieron, forcejeando con seguridad. Madre se levantó, gritando, Javier, no, lo arruinas todo. La arrastré al pasillo, sus uñas clavándose en mi brazo. Confiesa, madre, di la verdad sobre Diego, sobre todo. Lágrimas surcaban su rostro, era para salvarte. Salazar me dijo que si no pagaba, vendría por ti. La mansión, las acciones. Todo era un señuelo. En el caos, Salazar nos encontró, escoltado por 2 gorilas. Ruiz, has cavado tu tumba. Sacó una pistola, pequeña pero letal, apuntando a mi pecho. El tiempo se ralentizó, el clic del percutor, el jadeo de madre. Disparé primero, el revólver ladrando en mi mano, un tiro al hombro. No letal, pero suficiente para derribarlo. Gritos. Sirenas lejanas. Elena apareció. Esposas improvisadas de su bolso, guardia civil, bajen las armas. Lo arrestaron esa noche. Sangre manchando su camisa blanca. Madre colapsó, sollozando, mi vida. Destruida. La miré. El odio diluyéndose en vacío, destruida. Mataste a Diego con tu silencio. Pero el twist golpeó como rayo en la comisaría. Mientras declaraba, un oficial me apartó. Señor Ruiz, hay algo más. Su madre. No es su madre biológica. Análisis de ADN de un caso viejo. Usted es hijo de Salazar y un amante anterior. Diego era su medio hermano por parte de padre, su verdadero padre. Manuel. Lo supo y lo ocultó. El mundo se fracturó. No era el vengador inocente, era el hijo del monstruo, vengando una traición que me definía. Madre no madre, había mentido por doblez, protegía no solo a Diego, sino el secreto de mi sangre maldita. Lo hice por amor, murmuró ella desde la celda contigua, esposada por complicidad en blanqueo. Tu padre y yo. Intercambiamos hijos para encubrir. Pero Salazar siempre supo. El clímax emocional me rompió, corrí al hospital donde padre yacía, conectado a máquinas. Papá. ¿Por qué? Él abrió los ojos, débiles, para que no sufrieras su sombra. Hijo. Pero el mal corre en las venas. Murió esa noche, el corazón rindiéndose al peso de secretos. Elena me encontró en la morgue, su abrazo un salvavidas. Javier, esto cambia todo. ¿Sigues queriendo venganza? El odio se transmutó en hondo, un vacío que dolía más que balas. Los días post-gala fueron un torbellino de interrogatorios y titulares. El país titulaba, El imperio de Salazar su derrumba, corrupción en la costa. Inversiones evaporadas. Socios huyendo como ratas. Madre Carmen, como la llamaría ahora, fue acusada de fraude y encubrimiento,
su juicio pendiente, encerrada en una celda de alacant que olía a desinfectante y desesperación. La visité una vez. Separada por cristal, su rostro envejecido 10 años. Ojos suplicantes. Javier, perdóname. Todo fue por protegerte de él de tu sangre. ¿Protegerme? Me robaste mi identidad. Escupí. La voz ronca por noches sin dormir. Ella lloró, Manuel y yo. Él era estéril. Salazar me forzó. Y Diego nació. Para encubrir. Adoptamos rumores de un parto gemelar falso. Tú eras el hijo legítimo de una aventura de Manuel. Pero lo cambiamos todo. Pensé que así te ahorraba el estigma. El perdón era un lujo que no podía permitirme, salí sin mirar atrás. El eco de sus sollozos persiguiéndome. Elena se convirtió en mi refugio. Vivíamos en su apartamento. Noches de vino y confesiones crudas. Eres más que tu linaje, Javier, decía, trazando mapas en mi espalda con dedos suaves. Pero el sexo era furia contenida, un bálsamo temporal contra el abismo. Nico, el jeque, desapareció con su pago, dejando un mensaje: buena suerte, vengador. No te conviertas en lo que odias. La cadena de consecuencias se desplegó como dominós. La firma donde trabajaba me despidió, escándalo familiar. Pero con mis ahorros, compré una parcela en la Costa Brava. No la mansión, sino una cabaña humilde frente al mar. Allí, quemé fotos de familia. Cenizas danzando en el viento salino. El odio mutó, no desapareció, sino que se volvió introspección. Era yo el traidor. Vengando un fantasma que compartía mi sangre. Un conflicto nuevo surgió, una carta de un medio hermano desconocido. Hijo de Salazar de otra mujer. Sé la verdad. Él no era el diablo, el sistema lo hizo. Únete a mí para limpiar el nombre. Lo ignoré. Pero la semilla plantada, venganza o redención, Elena advertía, elige. Javier. Oteken sums. Madre escapó una semana, juicio pospuesto. Pero rumores de suicidio en la cárcel. No, había huido. Con ayuda de viejos contactos de Salazar. El pánico me invadió. La busqué. No por odio, sino por cierre. La encontré en un convento en las afueras de Tarragona. Vestida de monja postiza. Rezando ante un crucifijo. No huyo de ti, dijo. Voz quebrada. Huyo de mí. El arrepentimiento es mi cárcel ahora. Hablamos horas, el sol poniéndose como herida. Confesó todo, el afer con Salazar, el nacimiento de Diego, el intercambio para salvar a Manuel de la vergüenza. Te amé como a mi hijo, Javier. La traición fue mi cobardía. Lágrimas mías. Por primera vez, perdóname por odiarte. Nos abrazamos a través de la reja. Frágiles como olas rompiendo. Pero la justicia no perdona. La entregué esa noche, anónima llamada a la policía. Por Diego, susurré mientras se la llevaban. El cierre era amargo, un vacío que el mar no llenaba. Meses después, la Costa Brava era mi exilio voluntario. La cabaña se erigía contra acantilados, olas lamiendo rocas como lenguas arrepentidas. Elena se mudó conmigo, su presencia un ancla en la deriva. Hemos sobrevivido, decía, cocinando paella con mariscos frescos, su risa disipando sombras. Pero las noches traían sueños, Diego sonriendo, Salazar sangrando, madre en cadenas. El juicio de Salazar fue un circo mediático, cadena perpetuo por asesinato y blanqueo. Su imperio desmantelado. Madre. 5 años por fraude. Con libertad condicional por edad. La visité en prisión. No como hijo, sino como hombre roto y rehecho. He escrito un libro, dijo, pasando páginas manoseadas. Mi verdad. Para ti. Lo leí esa noche. Lágrimas salando el papel, no excusas, sino confesiones crudas de una mujer densa por la pobreza. El amor torcido. La supervivencia a cualquier costo. El twist final llegó en una carta de la abogada de madre,
Tu verdadero padre, Manuel, dejó una herencia. No dinero, sino cartas. Léelas. En ellas, su caligrafía temblorosa, Javier. Hijo mío, sí. Mío. Por elección. Perdona las mentiras. Ame a Carmen pese a todo. Te ame más. La venganza no es justicia, es eco de dolor. Queme las cartas en la playa. Cenizas uniéndose al mar. Un ritual de liberación. Elena y yo caminábamos al atardecer. Manos entrelazadas. La traición nos unió, dije. Ella sonrió y el perdón nos salva. Abrimos una pequeña firma de arquitectura ecológica, diseñando casas que honraban la costa. No la explotaban. Diego sería orgulloso, pensé. Su muerte. Semilla de algo puro. Pero el odio deja cicatrices, a veces. En la quietud. Siento el tirón. Llamo a madre. Charlas breves sobre el clima. El mar. Te quiero. Dice al final. Yo también. Respondo. Y es verdad un amor magullado. Pero vivo. La venganza fue mi tormenta, ahora. Las olas rotas sanan. En esta costa española, donde el sol besa el horizonte, aprendo que la traición no define, sino cómo la enfrentas. Y yo, Javier Ruiz, hijo de mentiras y verdades, elijo remar contra la corriente.